Yes, lwak me kumalo me Uganda bar dege layibi. Amito kwanyo kare man me waco ni meno bura ocakke o magwar adada. Lawor ni kimako ajenti ma megwa, supporter ma megwa acel ma gilwongo ni Mwaka Coyo ni Computer Misuse Act. Jami ma nyo lukke ki gwenyo lok i yamo pa muno ma Ojar Martin Mapenduzi aye omako. Dok amito waco ni meno bwura eni weng tye ka bino pi cwak ma wun wutye ka miniwa. Jwi kiwaco ni pe tago lawinya, lawiny dong otagge. Wek ineno komedi kom dano tye ka myel gitye ka cito ka kwanyo step mogo ma dong pe rwatte ki kit me bolo kwir. Pien kono nyo ni meno wan wabed ka timone kumeno, lacen man wun wuwinyo agent, agenti ma meggi acel ma waco ni ogere olayo ko wa i dege ko otimo ngo, but wan wungeyo ni eni kare me politics, we don't take it ni meno myero gwok ocit ogam lapeny ki i court nyo ki kwene. So amito waco ki Ojar Martin Mapenduzi ni meno mwaka myero kigony as soon as immediately. Pien ka pe kigonyo, ci dong wubineno ngo ma yomo neno i poto ngo. Legal teams ma megwa tye ka neno ngo myero kitim ma tye ki byek ni kine tino nyo diki mwaka bikato woko. Dong bene amito kwanyo kare man me poyo wi kamule bul-li ma wun wutye ka cwakowa ni kombeddi wun weng wutye i target. Dok joni eni jo ma pe genne, jo ma obino me lweny, dok lweny ma cwalo dano wa i bur. No wonder lacen man gucito gudoto the right honorable secretary general wa bot speaker ni wek speaker dong ocit o escalating bot ladit lobo wek kiryem oko ki i tic. Meno obedo miti ma meggi. The same way ma Mapenduzi ogoyo cim wa bot Don Wanyama me Vision Group ni kiryem LK Bernard oko ki i radio ruu piny pien LK Bernard pe cwako en bedo ka lok ki supporters pa opponents ma mege. Ogoyo cim wa ki ladit pa IGG ma ogona cim to cross check the facts ni omyero kiryem Ojim oko wod Mogi ni pien Ojim ojwi bedo ka kato kede i WhatsApp group. So meno dong level me desperation ma dong jo-ni oo iye kombeddi, me cito ka ryemo lutino acholi wa ki i tic, cito makogi cwalogi i buc. Nene yang wawecwu ni meno obed mo wagwokke, wutamo ni gwok watye ka yenyo kwir. Man dong yamo tye ka kodo, del nge gweno dong tye ka nen woko ka maleng, dud gweno tye ka nen ka maleng. So my message to you Ojara Mapenduzi, We are not scared, we are going to engage the next gear. Lwak me kumalo me Uganda wadong ki barely 2 months to sort this equation wek otum moko once and for for all. Pien after NRM primary ma dong aloyi, ka dong itemo mere kit gin mo keken dong watum ka bula. In the meantime, wamito leko en wun egoni oko weng ma ocung i lok ada ma otimo ngo ni joni eni are very cunning, joni eni are very cantankerous. Giromo kwanyo wa kwoni kadi ka dong iwor Bed ma igwokke, pien nongo watye ki ripot ni mukene gurweny, ma bulli mukene orweny ma pe angeyo ka ma gitye iye. Mwaka was just a one off ma olo ki ki niang ni meno lawor ni gicito ki ki dumping i police. But tye mukene orweny ma pe angeyo ka ma gitye iye kombeddi. Meno aye ka ma dong lok oo iye. Ci alego ni let's be calm. Wan wabeneno meno wa consulting all the security agencies and all the organs ma loyo lok me cik wek wanen kit me handling lok eni amicably. Amito leko bule ma nyo gimito kwanyo cik me ketone i cinggi ni pi tutunu kong pe otim gin mo until owinyo dok further instruction ma bia ki botwa. Apwoyo.